Hello Mising réngam, nolu appíng aidun, aidupé baru ngosin ailangdung, ngo Karishma Doley channel sokké nolum appíngém kumríksudung. Ngo silokolokké nolum cutting video léngkanpé émna modung. Ainé ainé blouse style ba ege sador jikunu embroidery émnam appíng video ngém léngkanpé émna modung. Émpila nolu appíng ayasupé mílo, nolu support pé mílo, nolu appíng kolopé léngkanpé émna modung, hikaipé émna modung online lokké. Émpila nolu aiyopé video sém skip mapé kangadak tokké kangapdak topé katíla dubotoka. Cutting video arombo nam video sokké, nolum silo ngo ege sador émnam dém léngkanboyé, kapé poti dém malíkpé, palíkpénam aji, palík gela kapé milaila ompénam aji édém ngo léngkanboyé. Odokké aru ege sador dokké kapé falls palíkdang édém bulum appíng dém léngkanpé émna sesta, odokké blouse cutting ém sin appíngém hikaiyé, nolu appíng émpila video sém aiyopé ménggap danna kapénam. Kam ngolu ukum no dunggela, édémpé agé kagoros dém kapé lalen sulayen aru annapé poisa ngom sin agal dutu togo maimayé, émpila ngolu agé sin ajjoko income supayé. Édok légangé offline nok hikisutayéngém online nok kapé hikisulayé ji édém nolum ajjoko hikaipé émna modung, nolu ngok video sém kapé mílo aiyopé kinyé aru hikisulayé sin. Cutting hikisunam dé né ngo ngolukké baiyadak. Aru milbong ao sin hikisuladak. Né ngom hikisulenam dé aidak. Mumbura dudak do agé annapé ukum no sin émnayé. Aru yamporo amil gítíng olo sin émnayé. Appíng pé aidak mane né ngom ngolukképé. Noluk appíng kolopé asha dung silo video dém last dopé kangabiyé émna. Nolu appíng kinpé émna sesta yé émna. Émpila nolu video sém kangaplangka. Né ngolu